zonke ingcali zinengxoxo-mpikiswano mayelana namphakathi, kodwa zikhona ezikhokhela umpostile uPawulos kanye yakokwethu. Sawuqaphela isahluko sokuqhubeka kule ncwadi futhi lo mbhali umzalwane wenu uTimothi ukhulume endizawuthi mina ndakudibana naye sizifunda into ecacisa into yoba nguye umpostile uPawulos obhala ubhala le ncwadi eseyithatha entolongweni elindele ukukhululwa kwakhe ukuze ahlangane noTimothi khamente vele yakokwethu. Ubhalela lamaKrestu angamaHebheru ngakumbi lawa wayeseJerusalema kwimeko abashumayela kuyo, bashumayela kabuhlungu bawugayisi, bashumayela kwenkxaso yamaJuda. Ngoku lo mpostile uzama ukumeleza kule meko baphantsi kwakhe. Kwathi nethoba ibandla lamaKrestu angamaHebheru elanda aqalisa amaJuda ukuba nenkxaso apha kulamaKrestu angamaHebheru. Ithi incwadi emiqembi kwathi nethoba umpostile uPawulos apha athi cakatha eJerusalema. Ithi incwadi athi ko amaJuda adubadubeka enqangaza etshutshisa amaKrestu, athi masimsuse umntu nje, akumelanga ame phezu kwalo mhlaba. Ithe yam incwadi afunga athi akasayi kusela, akasayi kudla, athi afe uPawulos. Kwathoba uThixo lo